Yes, ibihe byiza kuri mwe mwese nanone mukomeje gukurikira KTV Skills, ni ka kanya kacu k'amakuru yiriwe acaracara hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Muri aya makuru turabagezaho mu karere ka Nyaruguru, aho umuyobozi w'umurenge ashinjwa kurya ruswa ibihumbi 40. Turabagezaho kandi ndetse n'ibihembo byahawe b'abana baramiye idarapo ry'u Rwanda. Mu yandi makuru kandi turabagezaho inzu nziza yahawe wa mudamu waririmbye ya ndirimbo ngo azabatsinda Kagame. Hanze y'u Rwanda kandi turabagezaho Misiri yahakanye ko atariyo yohereje ibisasu muri Sudani. Turabagezaho ndetse n'imfungwa za Kongo zari zarakatiwe burundu uko babinegoshiye. Mu mikino turabagezaho iby'Amavubi na Benin ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Mu myidagaduro naho turinagayo, tubagezaho amakuru menshi agiye atandukanye. Mube hafi rero nze dutangirane turebere hamwe amakuru yaranze uyu munsi yiriwe acaracara. Mwibutsa kubanza gukora subscribe, ugakora likes ndetse na share, tukinjirana muri aya makuru yacu yaranze umunsi. Duhera amakuru yacu ahangaha. Abatuye mu murenge wa Mutenderi mu karere ka Ngoma barinubira ko ubuyobozi bwabimye imbabura bari bemerewe nta kiguzi, nyuma yo kubasaba kubanza gutanga amafaranga y'ubwishingizi muri Ejo Heza bakayabura. Indi nkuru kandi, hari abaturage bo mu murenge wa Bushoki mu karere ka Rulindo bavuga ko bari barahawe umuriro w'amashanyarazi na REG, nyuma baza kuwamburwa bigizwemo uruhare n'umuyobozi w'umudugudu. Indi nkuru wafata nk'ibabaje, ikigo cya GS Rukagata giherereye mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi mu majyepfo. Haravugwayo umwana wakubiswe inkoni n'umwarimu ndetse animateri w'icyo kigo ndetse n'umuyobozi w'ikigo. Umunyamakuru watangaje iyi nkuru bwa mbere ko Habumugisha yakubiswe akajya muri koma, avuga ko uwo mwana batabonanye ngo baganire, akaba yarashingiye ku kiganiro yagiranye n'umuntu wo mu muryango w'uwo mwana hamwe n'ababyeyi be kuri telefone. Mu bafunzwe bakurikiranyweho gukubita uwo mwana barimo umuyobozi w'ikigo witwa Mukarubayiza Aloys, Ufiteyesu Yotamu umwarimu ndetse na Ndayambaje Fabien umunyamabanga w'ikigo. Indi nkuru kandi, hari ibicuruzwa biborera ku mupaka bigateza umwanda ukomeye cyane. Murindwa Prosper, umuyobozi w'akarere ka Rubavu, avuga ko icyo kibazo kimaze igihe ndetse ko bimwe mu bicuruzwa byangiritse biri ku mupaka ariko badafite aho kubyerekeza. Ni ibicuruzwa biri mu bwoko bw'ibibora ibitabora nk'amavuta ya mukorogo hamwe n'urumogi, mu gihe ibyo banza ari byo biri guteza izamuka ry'ibiciro, kuko nimba biboreye ku mupaka ntacyo biba bikimariye igihugu. Andi makuru kandi, umuyobozi mukuru wa OMS Tedros Adhanom Ghebreyesus yakebuye ibihugu byashyize amananiza y'ingendo no gukumira ubucuruzi kubera icyorezo cya Marburg ndetse n'icyorezo cya Mpox. Yavuze ko icyihutirwa ubu ari ugushyira imbaraga mu bufatanye bugamije gukumira iyi ndwara no kuyirinda. Abandi hagendewe ku nama zatanzwe n'inzobere. Ku kigo cya GS Mwito mu karere ka Nyamasheke hagaragaye umwana w'umukobwa wafatanywe ibyafashwe nk'uburozi, bikavuga ko yashakaga kuroga abanyeshuri bagenzi be. Nyaruguru kandi, umukozi w'umurenge yafunzwe kubera ruswa y'ibihumbi 40. Munyumvire namwe abayobozi bacu. B'abana baramiye idarapo ry'u Rwanda ngo ritagwa cyangwa se ritwarwe n'umuyaga mu mvura yari ikomeye cyane, bakitanga, bafashwe nk'intwari, bakaba bemerewe kwishyurirwa amashuri kugeza barangije ayisumbuye.
Indi nkuru kandi wamenya, Perezida Paul Kagame yakiriye Dr Jean Kayisi uyobora ikigo nyafurika gishinzwe kurwanya indwara Africa CDC, baganira ku ngamba zo guhashya icyorezo cya Marburg cyagaragaye mu Rwanda. Wa mudamu waririmbye ya ndirimbo ngo azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto, yagabiwe inzu nziza kabisa n'umuryango wa FPR Inkotanyi, inzu nziza kabisa ubona y'icyitegererezo kandi isa neza. Umugore ushimira Perezida Paul Kagame ku byo yagejeje ku Rwanda. Indi nkuru y'akababaro ibabaje kabisa, Koloneli Dr Joseph Karemera wabaye muri guverinoma akaba umusenateri ndetse na ambasaderi yitabye Imana. Imana imwakire mu bayo, imuhe iruhuko ridashira. Umuryango wa FPR Inkotanyi nawo ukomeje bya bikorwa byawo byo guserebura intsinzi ya Paul Kagame. Ubu bari i Copenhagen muri Denmark. Abanyarwanda bishimiye kuganira no gusabana aho basusurukijwe n'abahanzi barimo Intore Masamba. Urukiko rukuru rwa gisirikare ubwo twageze hanze y'u Rwanda Kinshasa kuri uyu wa 10 Ukwakira 2024 rwatangiye kumva ubujurire bw'abantu 37 bakatiwe igihano cy'urupfu nyuma yo guhamywa ibyaha byo kugerageza gukura ku butegetsi Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Indi nkuru kandi yo hanze y'u Rwanda, Misiri yahakanye ko atariyo yohereje ibisasu muri Sudani. Tujye mu makuru y'imyidagaduro, aho igitaramo cyari giteganyijwe ku itariki ya 30 Ugushyingo 2024 kigijwe imbere ho umunsi umwe, kikaba kizaba kwa 29 Ugushyingo 2024 muri Camp Kigali, aho azaba yishimira imyaka 10 amaze mu muziki. Uwo nta wundi n'uwo bise Davis D. Muri siporo, u Rwanda rukaba ruri gucakirana na Benin, biracyari ubusa ku busa uko amakuru atugeraho turagenda tuyabagezaho. Andi makuru kandi, abana 10 bazahagararira u Rwanda mu irushanwa ry'abatarengeje imyaka 16 FC Bayern Youth Cup World Final ritegurwa na FC Bayern Munich bageze mu Budage. Perezida w'ishyirahamwe mpuzamahanga ry'umukino w'amagare UACI David Lapachette ari mu Rwanda, ndetse kuri uyu wa 5 yakiriwe na Minisitiri wa Siporo Nyirishema Richard, umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri Neri Mukazayire, ndetse na Perezida wa Ferwafa Ndayishimiye Samson, baganira ku buryo u Rwanda rwiteguye kwakira shampiyona y'isi y'amagare izabera i Kigali tariki ya 21 ndetse kugeza ku itariki ya 18 Nzeri 2025. Nshimira mwese twabanye muri aya makuru yacu. Amakuru yacu nakagaruka umunsi ku munsi, ndajya mbaha update. Mwari muri kumwe na Ismail King Bruce JJ.